Hmm. Akhirnya bisa santai juga sambil ngemil. Jen, kayaknya mau makan jajanan itu. Yuk kita minta yuk. Ih, mah makan jajan apa? Minta ah. Enggak, ini bukan mama punya, bukan jajanan untuk mama. Ini makanan kucing. No. Ya, gambar kucing kan? Ini untuk kucing Tapi tadi nih. mau makan. Enggak ada. Enggak ada kan? Mana ada mama makan? Makanan kucing. Udah sana main lagi sana. Main lagi yuk. Udah sana main lagi. Akhirnya ketipu juga mereka. Bisa santai makan jajan. Padahal kan ini bukan makanan kucing. Ini emang snack untuk manusia. Ah, ketahuan kan mama, itu bukan makanan kucing tapi jajanan. Mintalah kami.